تیری چنریاں دل لے گئی۔ سر سے وہ، سر سے وہ دھیرے دھیرے۔ Arè soro molè kaadâ' rè, Ka', arè. Sapa andi' lakè rè konè' èbhu karè? Hah? Ngoca' potè rè soro molè kaadâ'. Lakèna sapa rè, Bu? Konè', konè', Lè', konè', Lè'. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar. Neng dâ'-adâ' sala sambi nyuting ghi' co-ngoco ghi' na. Pabit, Mak. Allah, sè ngodâ bibbi' panè lagu, pabit, Mak, kè, ko. Allah, ghi' jhâ' la zaman, jhâ' rèpot, mangkèn pidato nèka rèpot, Ka'. Apidato monoton, ta' èghâ' naraka jahannam, abâli polè orèng. Mè' molè kana', apa ghi' ta' apa-apa, la yâ bârâ ko. Rèpot. Èghâjâ'i sanèka pas ngoca', "Embo, mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi kana'." Mon sala kabbhi mara ongghâ tegghu' mik rèya. Ghi' ta' ollè 100 arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang. Pas èberri' caption dâ' iyâ, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Nasib, ya nasib." Wah, iyâ, ko' sapa ghellâ' dâ' iyâ? Terros kè, ko'. Arèya bânnè paburi hadis bâghellâ' cengngeng pan èdangdhuti. Terros kè, ko'. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè insyaallah dhâggi' hadir è ka'dinto tempat, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Haidar Assegaf. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Rasyidi Simon. Ajunan sè molja Kyai Haji Nasrullah Amin. Ajunan Kyai Haji Yazidul Arifin. Ajunan Kyai Haji Fakhruddin. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Zahrawi beserta sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku dhisa beserta jajaran, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir, sahibul manzil wa sahibud dakwah, Bapak Satilam sekeluarga, Sè kasempadhân mangkèn abâdhâ'aghi acara 1000 arè dhâri almarhumah Ibu Sabita bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâri kalowarghâna Abah Haji Sadilam. Samoghâ'â acara malem mangkèn ngangka'a dârâjhâddhâ sadhâjâ sè èholè, secara khusus almarhumah Ibu Sabita, dhâddhiyâ tèra'eng è alam barzakh èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Amin, Allahumma. Rabu atolè kabbhi nè'-binè'. Ma' onèng ka rèng ghântheng sampèyan, Bu. Wae dina'aghi, ko'. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè pan-saponapan kanè'matan. Salah satunya ni'matul ijtima'. Bisa alèngghi, bisa apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Lebbi-lebbi di tengah-tengah kita dihadiri dzurriyyah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â apolong alèngghi dâlem kabâdâ'ân saè bânnè coma è sabungan, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â kaulâ bân ajunan ka'dinto èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Sehingga kalabân ollè syafa'at, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Kalabân ollè syafa'at kaulâ bân ajunan, insyaallah langsung maso' dâ' ka sowarghâ. Samoghâ'â saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ada beberapa tradisi, bâdâ pan-saponapan dhâbu otabâ kabiyasa'an dhâri orèng-orèng kona, dhâri orèng-orèng seppo, tradisi, kabiyasa'an bân dhâbu sè biyasa èkalako bân sè èkadhâbu bi' orèng seppo, ka'dinto bâdâ duwâ' macem, hadirin. Bâdâ kalakowan bân dhâbu ka'dinto sè cocok kalabân syariat, bâdâ kalakowan bân dhâbu ka'dinto sè ta' cocok kalabân syariat. Bi' dhân ghulâ mangkèn ka'dinto sabâgiyân èpadâpa'a. Kalakowan bân kabiyasa'an bân dhâbuna orèng seppo sè cocok kalabân syariat Islam, sè cocok kalabân ajhârân Ghustè Kanjeng Nabi, torè kalako, torè jâgâ, torè langghângngaghi. Sementara kabiyasa'an, kalakowan bân dhâbuwân para seppo, tradisi yang telah turun-temurun dari nenek moyang kaulâ bân ajunan sè ta' cocok kalabân syariat Islam, torè paèlang, torè ambuwâghi ghânnè' sakonè', ngghi? Ponapa'an tradisi bân dhâbuna rèng seppo sè cocok bân syariat, bân ponapa sè ta' cocok kalabân syariat? Inilah pembahasan kita pada kesempatan kali ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Ponapa lalampan dhâbu lakona rèng towa sè cocok kalabân syariat? Perhatikan. Lambâ' orèng seppo nèka biyasana dhâbu sanèka, "Cong, mon malem Jum'at ta' ollè akemmè è terep-tebbhân." Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ca'èpon orèng Durjân adâ' roma nèka èkoca' terep-tebbhân nèka. È Sabungan padâ? Padâ, ghi? Parlo atanya ghâllu tako' bâdâ sè laèn. Karna makè bhâsa Madhurâ bâdâ sè ta' padâ. Ca'èpon orèng Bhângkalan ghu'-ghângghu', ghulâ ngallè ka Songennep aobâ cel-kocel. Ngèrèng dârâ jhâjhâna sambi cel-kocel, kok. Apa cel-kocel? Ternyata èro ghu'-ghângghu'. Ca'èpon orèng Sabungan dhâddhi, mon ka Songennep bânnè dhâddhi, tolos. Sabungan mon tolos abit ta' ècokor rowa. Songot-songot. Wah, hahaha, kok. Bahaya rè, Ka', nè. Dhâddhi padâ terep-teppan, ghi? Berarti ta' langkong, Bib. Dhâddhi adâ' ngroma, adâ' nglangghâr nèka padâ trep-teppan ghi. Orèng kaulâ lambâ' messen, hadirin, kana' potona, termasuk dân kaulâ nyapo'. Bahwa lambâ' nèka bi' emba dân kaulâ mon malem Jum'at, pas akemmè è adâ' ngroma nèka ta' èbâghi. "Eh, malem Jum'at, malem Jum'at, jhâ' akemmè trep-teppan, jhâ' akemmè trep-teppan." Nèka èkalako bi' orèng kona, dân kaulâ jhughân ghi' ta' onèng. Napa maksudnya? Ternyata, hadirin, saya menemukan salah satu ibarat mangghi sèttong dhâbu sè èsandhârraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuwân ka'dinto ènyata'aghi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Neng kètab Jami'ul Kabir èdhâbuwaghi, ternyata neng kètab nèka èdhâbuwaghi bahwa Nabi Muhammad pernah menyatakan, "Errohna orèng sèdhâ, errohna bângaseppona kaulâ ajunan, ka'dinto palèman setiap malem Jum'at. Yaqifuna bihidza'i buyutihim, manjheng ngancerrè loros kalabân trep-teppana romana kaulâ ajunan." Korang lebbi hadis sanèka, "Inna arwahal mu'minina ya'tuna kulla jum'atin," saongghuna erroh-errohna orèng mukmin panèka dâteng setiap Jum'at, au lailatal jumu'ah, otabâ malem Jum'at, manjheng loros è adâ'eng romana, wa yunadi bi sautin hazin, erroh ka'dinto sambi acerrèng kalabân sowara sè mellas, "Ya ahli, ya waladi, ya aqaribi, ya man sakanu diyarana, wa labisu thiyabana, waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna, irhamuna qabla an tasiru amthalana." Korang lebbi artèna sanèka. Setiap malem Jum'at, erroh ka'dinto molè neng-enneng è adâ'eng roma nèka, cèr-ngancèr è adâ'eng roma nèka, lho. Mangkana bi' orèng towa lambâ', mon malem Jum'at ta' ollè akemmè è trep-tebbhân. Arapa? Polana emba ka'dinto molè neng-enneng è trep-tebbhân. Mon sampèyan pas akemmè è trep-tebbhân, tako' teppa' ka errohna emba sè molè. Sala ta' èkèrèm Yasin, èkèrèm accèn. Eh, mon lambâ' nèka kan akemmè trep-tebbhân, Ka', mon zaman kona. Bhender. Ta' mangkèn orèng la andi' jeddhing kabbhi. Taon 95 nèka adâ' orèng andi' jeddhing, makè è compo' padâ. Makè bâdâ ghentong budina roma rowa. Adâ' sapora-sapora lambâ' nèka mon kè' tabu', nèngkong ka tengnga talon rowa. Kapan nèngkong ècoco' lalang di bâbâ rowa. Bhender, bhender. Padâ berarti. Ta' mangkèn la andi' jeddhing tong ngèdhâng, mala mangkèn bâdâ sè andi' jeddhing è lem kamarra. Bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju'. Kèng mon teppa' ka bâgiyânna konana sapora, makè la WC toju' pagghun ètèngkongè. Jhâ' rèngan umroh ka Mekkah la bâdâ WC toju' accap sandal di attasanna dâ' iyâ. Nèngkong, tè? Iyâ, Cong. WC toju' jâ, tè? Ta' metto mon toju' engko' na'è, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Irhamu, bellasa sampèyan kabbhi, he orèng sè ngennengngè tang roma. Tang ana', sapa sè ngangghuy tang kalambhi? Sapa sè ngennengngè tang roma? Irhamuna, bellasa kakè kabbhi, Cong. Kalabân ponapa bellas? Ternyata orèng sèdhâ nèka mènta bellas ka na' potona kalabân duwâ' parkara. Sè partama, bis shadaqah. Cong, kabellasi engko' sè matè rè kalabân sadhâka. Mangkana orèng kona, malem Jum'at ta' èbâghi akemmè è trep-teppan, hadirin. Arapa? Polana erroh palèman, sabellum maso' ka malem lambâ' nèka bi' orèng towa èsadhâkaè ka adâ' orèng sè matè nèka. Lambâ' mon malem Jum'at, atana èpabânnya', jhuko'na èpanyaman, jhuko' tellor otabâ jhuko' ajâm, ghuru ngajhi pas èaterrè. Apa rè, Bhing? Rebbhâ. Anapa ma' asadhâka malem Jum'at pan rè jhâ' arè? Polana dhâggi' malem emba molè mènta sodâko. Sabellum emba molè mènta sodâko, èsadhâkaè ka adâ'. Sadhâkana nèka bi' orèng kona pas èkoca' rebbhâ. Arapa ma' ènyamaè rebbhâ? Polana sè matè jhâ' rep-ngarep dhâri bâbâ. Wah, nong bân aku arèya. Maksodda ngarep dhâri kompoy, ngarep dhâri ana'. Bâkal sanèka rèng lambâ' nèka. Kala ènyamaè mantan ta' kèng polana èman-oman bân polotan, ro, Ka'. Ollèna èkoca' manto, ma' ènyamaè manto, manyaman na' poto jâ. Ma' èkoca' mantan, èman-oman bân polotan. Eh, lambâ' nèka lamaran kan polotan kabbhi, kan? Tettel, bâjhi, dudul nèka polotan kabbhi sè èghâbây. Ma' polotan, lè sajân atoktok, sajân atarètan. Mè' tettel, ma' lè sajân rapet, sajân abhuntel. Ma' bâjhi, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjhit. Ko' dudul, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Nèka lamaran rèng kona, nèka lamaran wajib, ta' mon mangkèn. Bâdâ roti kukus, roti ban, roti pèlek, roti dongkrak, knalpot, spion, busi, èghibâ'âghi kabbhi. Lambâ' nèka roti, plotan lambâ' adâ' roti lamaran nèka. Paè ngibâ'âghi ghedhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng èko. Ma' lè sekken. Arapa ma' ghedhâng? Polana ghedhâng nèka abuwâ sakalèyan, ta' abuwâ kèya, marè abuwâ paè èghibâ matè. Mangkana orèng akabin nèka abinè sakalèyan èghibâ matè, alakè sakalèyan èghibâ matè. Padâ bân mangkèn mantan nè, Ferry dan Mbak Vita, du'aaghi mandhâr dhâddhi jhudhuwân langgeng dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Bân mandhâr dhuli andi' ana', amin. Mbak Vita mandhâr bânnya'a katoronanna, amin. Mbak Vita mandhâr bânnya'a pottrana, amin. Mbak Vita bân taon mandhâr rembi'â, amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ, amin. Enjâ' pa' kalè bhâi makalatar bilu mon ajâ. Ghu papa kor la lahir. Makè la bânnya' lo' papa. Ghi, mandhâr lahirra ghâmpang, embu'eng salamet, ana'eng sehat. Makè rembi' bân taon ta' ponapa, ghi? Ta' napa, sè pentèng lahirra ghâmpang. Mandhâr ghâmpangnga lahirra. Ghulâ toman mangghi è Facebook bâdâ orèng binè' neng Afrika nèka andi' ana' 46. Ka'dinto dinobatkan sebagai perempuan tersubur di dunia. 46, Ka'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 46, jâ' ta' osa ajjhân, assim bângalto' dâ' iyâ. Dhâddhi, du'aaghi mandhâr ghâmpangnga bi' Allah, Mbak Vita, mandhâr dhuli ngaghungè pottra, mandhâr andi'â katoronan, bân mandhâr pottrana dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Wo, la nyongngo' jhâm èko. Arapa jhâ' jhâmma dhibi', Bu'? La mon dhing dhibi' apana polè ètengghu makè èperghemma arapa? Ejjhâm! Bânnè, bâbâ ghulâ bânnè kèng ambuwâ kèng nèghu jhârumma tako' matè. Mangkana ghi' aghuli dâ' iyâ, mon ghi' aghuli dâ' iyâ berarti. Ta' langkong, Bib. Nèka para janda garis-garis keras nèka, Bib, nèka. Pola kasokanna bhâkta duwâ' dhâggi', Bib, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng lambâ' ka'dinto hadirin ta' èbâghi aghemmè è trep-teppan malem Jum'at. Ternyata ka'dinto sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh beberapa ulama. Salah satunya Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi menyatakan bahwa erroh ka'dinto palèman setiap malem Jum'at, biidznillah, kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ta' èbâghi kemmèyan malem Jum'at è trep-teppan. Terros, setiap sebelum maso' malem Jum'at, èsodâkoè ka adâ', polana erroh nèka sè èpènta sodâko dâri na' potona. Mangkana sebelum maso' malem, ghi' jhâ' arè la èrebbhâi ka adâ', èbâghi ka ghuru ngajhi zaman kona. Sampè' zaman kona dhâddhi kandhâ, mon dhâddhi ghuru ngajhi, mon malem Jum'at ta' osa atana'. Lambâ' sampè' dhâddhi dhâbu nèka, nyaman mon dhâddhi kèyaè malem Jum'at ta' osa atana'. Èko lambâ', mangkèn makè andi' pondhuk malem Jum'at pas lo' atana', yâ kèpa'. Jhâ' adâ' pa-apa mangkèn. Ambu mangkèn, rebbhâ nèka ambu. Pon. Nèka mertung. Sè nomer duwâ', ponapa sè èpènta bi' orèng sèdhâ? Orèng sèdhâ nèka sè nomer duwâ', minta du'a, irhamuna, bellâsa kakè kabbhi, Cong. Kalabân ponapa? Bis sadaqah wad du'a, wa la tabkhalu qabla an tasiru mithlana ay amthalana. Sènga' jhâ' cerrè' kakè, sènga' jhâ' man-èman. Pong ghi' bisa kakè masalamet, pong ghi' bisa nolongin. Qabla an tasiru mithlana ay amthalana, sebelum kakè jhâ' padâ bi' engko', artèna sebelum matè, mara sè matè kènga'è. Nèka rèng seppo lambâ' ampon menerapkan, meskipun rèng kona lambâ' ta' adhâbu hadis, ternyata sè èkalako bi' orèng kona ka'dinto sesuai kalabân hadis Ghustè Kanjeng Nabi. Torè ka'dinto mangkèn jâgâ polè, torè orèng sèdhâ nèka rebbhâi polè, ma'lè orèng sèdhâ ka'dinto salamet. Amin, Allahumma. Mangkana malem mangkèn Bapa' Setilam, Aba Haji Setilam, pas marabu para kèyaè, marabu para ulama, marabu para ghuru, pas èsodâkowè, ghâjâ' sodâko sè èparèngaghi dâ' ka panjhennengngan nèka, lho. Nèka sodâkana sè sèdhâ nèka. Dhâddhi, Ibu Sabita nèka mangkèn èpakalowarè jhâjhân, èpakalowarè dhâ'ârân, èangka'aghi dâ' ka ajunan, ka'dinto tadâ' laèn, niyatta èghâbây sodâkona Ibu Sabita. La, ketika orèng sèdhâ nèka èsodâkowèn, dâri pemahaman hadis ghellâ', orèng sèdhâ nèka bhâkal salamet. Bahkan neng hadis laèn, hadirin, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan dâ' ka naraka meskipun asadâka sasèbâ' korma. Asadâka sasèbâ' korma bisa masalamet sè sèdhâ. Sasèbâ' korma, pas kadhi namon sasèbâ' samangka rèya, Ka'. Mangkana bânnè karo sèttong pèrèng, atosan pèrèng sè èbâghi. Bânnè karo wâ'-buwâ'ân nasè' bân jhuko' sampè' abi' ajuta'an. Mon sasèbâ' korma bhâi bisa macellep sè è alam barzah. Mon sasèbâ' korma bisa macellep sè sèdhâ. Dân ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è, Ibu Sabita nèka bânnè karo cellep, gumigil. Polana la cè' bânnya'na sè èkèrèm. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama, kènga'è. Dhâddhi, bâdâ dhâbu, bâdâ kalakowan rèng seppo, cocok kalabân syariat, bâdâ sè ta' cocok. Sè cocok torè terrossaghi, sè ta' cocok torè ambuwâghi. Sè nomer sèttong, ponapa kalakowanna orèng seppo sè cocok kalabân syariat? Orèng kona lambâ' mon malem Jum'at ta' ngollèyaghi akemmè è terep-tebbhân, bân sabellum maso' ka malem Jum'at ghi' rè-jâ arè la èrebbhâi ka adâ'. Arapa ma' èrebbhâi? Polana emba dhâggi' sè molè sè èpènta nèka sodako. Dhâddhi sabellum dâpa' ka bâkto malem èrebbhâi ka adâ', ma'lè emba ka'dinto ta' abâli bin nadamah, ma'lè ta' abâli kalabân kasta. Ma'lè ta' abâli kalabân sossa, sehingga mon la èrebbhâi ka adâ' emba nèka dhâggi' bhâkal jembhâr è alam barzah. Amin, Allahumma. Mertung. Nomer dua, kabiyasaan ponapa orèng towa, orèng kona sè cocok kalabân syariat? Sè nomer dua, orèng kona sabungan nèka lambâ' mon nyalasè ka kobhurân, maca Yasin, maca Kulhu, atahlil è attas kobhurân. Kapan jâgâ'â, kapan molèya dâri kobhurân, pas mothèk kaju, kaju nèka èteccekkaghi è olona kobhurân. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Ghi? Dhâddhi sabellum molè pas mothèk kaju, èteccekkaghi è attassa kobhurân. Rèng kona lambâ' ya ta' tao hadis, ya ta' abahas kètab. Kèng bân nyalasè pan molè pastè mothèk daun jhâti èteccekkaghi, mothèk rancang kurmis teccekkaghi pas molè. Ternyata ka'dinto èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabraini bil Madinah. Kanjeng Nabi toman lèbât è duwâ' kobhurân è dhaèra Madinah, hadirin. Yu'adzdzabani, duwâ' kobhurân ka'dinto teppa'na èsèksa sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' èsèksa. Sè partama, la yastatir bi baulih. Bâdâ sè adhâbuwâghi, lam yastabri bi baulih. Sèttong èsèksa ghârâ-ghârâ najjhissa kemmè. Nèka mon è Sabungan tadâ', mon è Bhângkalan ghulâ serrèng mangghi. Ghulâ tempona amobilan, è adâ' ghulâ pas bâdâ trek ambu mendadak. Bi' ghulâ nyangghu kèng matè messinna, toron supirra, nyelkèt ka ebbanna. Atolè, atolè, pas ngokos ebbanna. Èkemmè manjheng. Ca' ghellâ' kakè ta' tao rèya. Grupna tang kanca rè. Èseltè', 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 pas èpelkot ka dâlem. Ca' ghellâ'. Tao apa nè'-binè' rèya? Adu, urusanna rèng kè'-lakè' rèya. Ghârâ-ghârâ kemmè èsèksa hadirin sè è alam kobhur. Sè nomer duwâ', yamsyi bin namimah. Kobhurân sèttongnga ghârâ-ghârâ najjhissa kemmè, kobhurân sèttongnga èsèksa bi' Allah ghârâ-ghârâ du-ngaduwân tatangghâ. Bâdâ? Mon akemmè manjheng rèya, kèng mon du-ngaduwân tatangghâ panjhennengngan, yu. Kèng mon sampon. Sampon dâ' iyâ, ro? Bâdâ? Bu ma' bânnya' dinna' rè, Ka'. Teppa' ka pangolaghân ngara dinna' rè. Kanjeng Nabi makon sahabat untuk mondhut pappana korma, hadirin. Samponna mondhut pappana korma, èsèbâ' dhâddhi duwâ' pappana korma ka'dinto. Pas bi' Kanjeng Nabi èteccekkaghi è duwâ' kobhurân. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Duwâ' orèng sè è kobhurân sè èsèksa bi' Allah. Èparèngan sèksana bi' Allah salama pappana korma nèka ghi' ta' kerrèng. Ma' bisa marèngan sèksa pappana korma? Ulama adhâbu, polana Allah è dhâlem Al-Qur'an anyata'aghi, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Maca tasbih dâ' Allah sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè. Sadhâjâ bu-tombuwân nèka maca tasbih ka Allah. Mangkana pappana korma pan èteccekkaghi è attassa kobhurân, pappana korma nèka maca tasbih ka Allah salama ghi' ta' kerrèng. Kapan kerrèng, ambu sè maca tasbih. Mangkana, bi' ulama mon entar ka kobhurân, ma'lè bâdâ sè maca tasbih è attassa kobhurân, sampèyan mothèk bhârâng odi' teccekkaghi dâ' ka kobhurân. Sampè' è dhâlem kètab fikih, è attas kobhurân nèka mon bâdâ bu-tombuwân, baik rebbhâ otabâ lalang otabâ kembhâng, mon bi' sampèyan èdhâbu' nèka hokomma haram. Mè' haram, at-tafridh ala haqqil mayyit, karna sampèyan maèlang kamanfaatan sè abâli dâ' ka mayyit. Sehingga mon bâdâ acara bhuju', abersiyan kobhurân sampèyan, sè èyèrèngnga kobhurân nèka bi' sampèyan bersè'è, kèng mon sè è attassa kobhurân sampèyan jhâ' dhâbu' ta' ollè, hadirin. Pala kèng tolos ghâllu bi' sampèyan pothèk otabâ ketthok. Sokor jhâ' dhâbu bân bhungkana, ma'lè bâdâ sè maca tasbih dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon sampè' sè bâdâ è attassa kobhurân nèka èdhâbu, ca'èpon ulama fikih nèka hokomma haram, karna maèlang manfaat dâ' ka mayyit. Justru sabhâligghâ, mon bâdâ kobhurân è sabungan nèka pas ghundhul, adâ' bu-tombu'na, adâ' rebbhâna, adâ' kembhângnga, èpakon tamennè bi' ulama. Tamennè lang-lalangan, bhâng-kembhângan. Kèng jhâ' jâ-rajâ pas ètamennè kormès bân jhâtè. Bhungkar kobhurrâ dhâggi', ghi. Jelas? Nèka cocok kalabân syariat, ngghi? Sè partama napa sè cocok kalabân syariat? Ya, akemmè. Sapa ngoca' akemmè jâ? Akemmè. Ya, jawab dâ' iyâ, Bu. Ètanya'aghi, "Apa, kana'?" "Tao akemmè, ko." Sè nomer sèttong, arbâi orèng sèdhâ sabellum Jum'at, sabellum maso' ka malem Jum'at, ka'dinto cocok kalabân syariat. Nomer sèttong. Nomer duwâ', orèng lambâ' mon nyelasè, orèng lambâ' nèka mon nyelasè, sabellum palèman dâri kobhurân, pastè naccekkaghi ka'-bhungka'an è kobhurân, naccekkaghi bu-tombuwân è kobhurân, ka'dinto sesuai kalabân syariat. Mon kadhi makamma Syaikhona Kholil Bhângkalan ka'ro, otabâ Sunan Ampel, kan mon èberri' bu-tombuwân ta' kèra tombu, karna tanana pasèr. Kadhi Syaikhona Kholil nèka è dâlem ata', dhâddhi mon èberri' bu-tombuwân ta' jhulu'. Akhèrra orèng sè ziarah nèka lo' ngèbâ bu-tombuwân, tapè ngèbâ kembhâng pandân èsèr-sèr bân kembhâng malathè pas èsabâ' è attassa kobhurân. Anapa ma' kembhâng pandân? Sè partama, kembhâng pandân nèka abit sè èlobâ. Nomer duwâ', bâuna ro'om. Nèka padâ salama ghi' ta' kerrèng padâ maca tasbih dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kobhurrâ kaulâ bân ajunan torè sambi tèngghu sambi èntarè, mon tadâ' bu-tombuwânna ghân mangkèn torè pasangè. Jelas, jelas? Yâ, kèng mon bâdâ kèjhingnga malarat. Mangkana kobhurân nèka sè langkong saè ta' èberri' kèjhing. Onèng kèjhing, Ka'? Kèjhing nèka maèsan. Ta' langkong, jhâ' nèka pangajiyân, bi' ghulâ èkabâlâ'â hokomma ghi. Sapora, sapora, jhâ' nèka pangajiyân. Ma'lè onèng. Aslina kobhurân nèka èberri'i kèjhing nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Haram. Sapora, jhâ' nèka pangajiyân. Dhâddhi ghulâ parlo madâpa' masalah urusan ngalako ta' ngalako, dhâggi' marèna ghâllu. Kèng ta' langkong, kèng ta' langkong, makè ghulâ ngabâlâ haram, kobhurân sè bâdâ maèsanna jhâ' dhâbu' kèjhingnga. Mon pas kèjhingnga ètas-tas kabbhi, lagghu' acarok sabungan, dâ. Ètanya'aghi, "Ma' ètas-tas kèna'?" "Conthongnga Holil malem sapidato, tapa conthongnga Holil sè ècapo'." Anapa ma' ta' ollè kobhurân nèka èberri'in kèjhing, hadirin? Tanana kobhurân kassa' kan mon bânnè wakaf musabbal. Èsadhiyâ'aghi onto' orèng umum aparèng kobhurân, kan ghi? Kobhurân kassa', hadirin, tanana tana wakaf. Mon bânnè wakaf, iyâ musabbal, èsadhiyâ'aghi onto' kobhurân. Artèna, sèra'a saos ollè ngoburraghi. Sampèyan ngoburraghi mayyit, pas bi' sampèyan èberri'i kèjhing. Mon èberri'i kèjhing sampè' arè kèyamat paghundhing sampèyan, berarti sampèyan ngala' tana nèka. Kan bânnè tanana ghulâ bân sampèyan nèka. Mon èberri'i kèjhing bi' sampèyan sampè' arè kèyamat paghundhing sampèyan, mu'abbad nèka. Tadâ' orèng sè bisa lè-ngolè ka kobhurân karna èberri'i kèjhing. Bhender, bhender. Sementara kobhurân nèka è dâlem Islam, ketika ampon ancor mayyiddhâ, ollè èkalè polè ghâbây kobhurân anyar. Ollè 10 taon, 15 taon, èkobhurraghi kanto. Nèka kalè polè ghâbây kobhurân anyar. Kèng mon pan èkalè pas pagghun bungkol pabâli jhâ' li-ghuli. Mon la ancor, ghâbây kobhurân anyar. Mangkana è dâlem Islam nèka kobhurân ta' osa nya'-bânnya' tempat, salokè' nèka cokop, Ka'. Sè palèng laju kalè polè ghâbây kobhurân anyar polè. Sanèka. Sapora, bânnè Wahabi ghulâ ghi' mè' dhi-bânnèyan hokom arè. Sanèka aslina lakar. Cuman, la dhung-kadhung tradisi Madhurâ molaè kona lambâ' kobhurân èberri'i kèjhing, ghulâ bân ajunan noro' bunte', kèng kèjhing sè bâdâ jhâ' li-ghuli, makè la dingngemba ghulâ padâ èkèjhingè kèya. Majhâdhi' ghulâ padâ èkèjhingè kabbhi, jhâ' la tradisi. Kèng bi' dân ghulâ sè ècapo' mangkèn ta' èkèjhingè. Rèng seppo dân ghulâ tinggal omor, bi' dân ghulâ ta' èbâghi kèjhingè. Bapa' dân ghulâ dâpa' omor 2012 sampè' mangkèn ta' èkèjhingè. Jelas, jelas. Dhâddhi ta' ollè parèngè kèjhing nèka sapora. Kèjhing sè bâdâ jhâ' li-ghuli kèng ompama ghu'-lagghu' nèka sèdhâ polè langkong saè ta' osa parèngè kèjhing. Kadhi napa? Yâ kan bâdâ thok-patthok, Ka'. Sè èlang nèka kobhurân mon lo' ètarè-entarè, Ka'. Mon èentarè ta' kèra èlang. Kèng mon ta' ètarè-entarè, makè èberri'i kèjhing, haram pagghun èlang. Entarè 2 taon sakalèyan, mon ta' dâpa' ka kobhurânna ghi' napotèr ghân du jam ka bârâ' ka tèmor. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, jhung, èko. Makè kèjhing èlang, jhâ' kèjhingnga padâ kèya. Lambâ' ètoraè neng jârèya kadhibi', mangkèn bânnya' rèng matè anyar è dhâjâna, èlang mon ta' èntar 2 taon. Kèng mon bân lem Jum'at èsandhâ', hadirin, makè la ta' èberri' ponapa pagghun ta' kèra èlang. Anapa kobhurân nèka, hadirin? Ma' ta' osa pas kèjhing, ma' èpakon bhungkar polè saamponna kobhurân ka'dinto ampon laju. Karena, hadirin, kobhurân nèka kan coma bâddhâna jasad. Mon sè èparèngè nè'mat bân sè èsèksa nèka bânnè bâdân, erroh, ca'èpon ulama. Dhâddhi kobhurân nèka coma bâddhâna bâdân, polana bâdânna mon ta' èkobhurraghi lotto'. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbu, ngalè lobângnga kobhurân nèka tadâ' okoranna. Sè pentèng ketika mayyit èsabâ' ka dâlem, ketika lotto' bâuna ta' kalowar, bi' hèwan ta' kennèng koro', nèka ampon cokop. Kèng coma sè samporna ca'èpon ulama, qomatun wa bastoh, samanjhengan bân sajhuluwân tanang. Minal mu'tadili, dâri orèng dheng-seddheng. Jhâ' ngokor ka Holil, nèngkè' ghâllu. Arè sè pandâ' karo orèng, Bu. Mon kobhurânna lanjhâng. Yâ, jhâ' jhâng-rènjhâng ghâllu, tako' ta' lemmare sè ngalè kobhurân. Mon padâ ghâdhu arè ta' lemmare sampèyan. Capo' lotto' mayyit è lowar. Dhâddhi kobhurân nèka coma bâddhâna jasad. Mon sè èentarè malaèkat Mungkar Nakir, mon sè èberri' nè'mat, mon sè èberri' adzâb, nèka ca'èpon ulama è alam kobhur, bânnè è dâlem. Dhâddhi, malaèkat Mungkar Nakir nèka bânnè ka lem kobhur, tapè ka alam. Karna mon partanya'an nèka è lem kobhur, ca'èpon ulama, bânnya' orèng sè lo' apangghi bân Mungkar Nakir. Orèng matè takellem è tasè', bâdânna èkakan jhuko' adâ' kobhurânna. Mon dâ' kobhurânna berarti lo' èentarè Mungkar Nakir, mon Mungkar Nakir entar ka kobhurân. Orèng matè ghâgghâr dâri pesawat, lo' tapangghi bân Mungkar Nakir, jhâ' adâ' kobhurânna. Bânnè kobhurân sè èentarè, tapè è alam kobhur. Bhidhâ alam kobhur bân lem kobhur nèka ta' padâ, hadirin. Mangkana ka Mungkar Nakir nèka tageppok kabbhi. Sadhâjâ orèng tapangghi bân Mungkar Nakir. Bân Mungkar Nakir nèka ismul jinsi, nama jenis. Bânnè kaduwâ. Mungkar Nakir nèka bânnya'an jumlana manossa. Mangkana jhâ' kobâtèr ta' tapangghi, paghun atemmo. Dhâddhi makè salagghu è sabungan orèng matè 20 orèng, Mungkar Nakir nèka ta' kèra bhândhung. "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallèya bânnya' rèng matè satèya." Ta' bhândhung, Ka'. Arapa? Karna Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ. Nama jenis padâ bân polisi. Polisi nèka bânnè kasorang. Sa-Indonesia polisi kabbhi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mangkana ca'èpon ulama, kèjhing nèka ma'lè ta' haram, maka èpakon kobhurraghi è tanana dhibi'. Mon è tanana dhibi', hadirin, kèjhing nèka hokomma ta' haram, tapè makro. Kèng mon orèng soleh, kèng mon ulama, èparèngè kèjhing nèka hokomma sonnat. Apa-napa mè' sonnat? Ma'lè ta' èlang onto' èziyaroè bi' orèng sè tabarrukan wa tawassulan. Orèng soleh, para ghuru, para kèyaè, karna orèng bhâkal bâdâ atawassul bân atabarruk, nyarè barokah. Maka mon orèng soleh nèka ca'èpon kètab I'anatut Thalibin, hokomma sonnat, èpakon parèngè kèjhing. Kèng mon kalompo' kaulâ bân ajunan, mon tana ka'dinto tana umum, mon kobhurân kobhurân umum, maka èberri' kèjhing nèka hokomma ta' ollè. Kèng mon èkobhurraghi è tanana dhibi', è budina roma, èkobhurraghi è budina langghâr, teppa' ka tanana dhibi', ollè èberri' kèjhing, tapè ma'al karoha, hokomma makro. Sapa andi' wat-pesawadan, yâ? Sè ngajhi pas nèngalè kadron kabbhi, dina'aghi ko'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros. Bâdâ bârâmpa sè cocok ghellâ'. Nomer sèttong, malem Jum'at èroca'aghi mè' telep-teppan, pas èrebbhâi malem Jum'at, terros sabellun palèman dâri kobhurân, nèccekkaghi ju-kajuwân ka'-bhungka'an è kobhurân, ka'dinto sasowai kalabân ajhârân syariat. Pon. Ponapa polè, hadirin? Haul nèka lho, haul nga' mangkèn. Bi' orèng konè lambâ' pan sataon, ollè sataon, èyaholè. Ollè 2 taon, èyaholè. Ollè 3 taon, èsaèbuwi. Nèka ternyata èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada salah satu hadis dari Sayyidatuna Aisyah. Siti Aisyah ka'dinto acarèta dâlem sèttong hadis, "Ma ghirtu li ahadin min nisa'in Nabi ma ghirtu li Khadijah." Saya tidak pernah cemburu kepada istri-istri Nabi yang masih hidup sebagaimana saya cemburu kepada istri Nabi yang sudah wafat, namanya Siti Khadijah. Èkaca'èpon Siti Aisyah. Engko' jiyâ ta' tambhuruwân ka rajina Kanjeng Nabi sè ghi' odi'. Justru engko' tambhuruwân ka rajina Kanjeng Nabi sè ampon sèdhâ. Pasèra? Siti Khadijah. Apa napa sebab? Karena Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, kana Nabi yuksiru dzikraha wa rubbama dzabaha syata fa yuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li shadaqaiki Khadijah. Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dâri wafatta Kanjeng Nabi, dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi setiap sataon dâri wafatta Siti Khadijah. Sè partama, Nabi Muhammad nèka tor kadhâng nyambelli embi'. Terros, embi' nè bi' Kanjeng Nabi èghel-togel èpanè'-kènè'an. Terros, ècèrcèr ka tatangghâ, Kanjeng Nabi sambi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. "Kanat kadza wa kadza, kanat kadza wa kadza." Siti Khadijah jiyâ dâ' iyâ, Siti Khadijah jiyâ dâ' iyâ orèngnga. Èkacarèta ghus-bhâghussa. Sampè' Siti Aisyah adhâbu, "Ma ghirtu li ahadim min nisa'in Nabi ma ghirtu li Khadijah." Sèngko' jiyâ ta' tambhuruwân dâ' ka rajina Kanjeng Nabi sè ghi' odi', padâna sèngko' tambhuruwân dâ' ka Khadijah sè ampon sèdhâ. Anapa sebab? Polana setiap sataon dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Bân Siti Khadijah nèka ènyambelliyaghi embi' pas ècèrcèr ka tatangghâ. Cocok ta' cocok bân rèng Sabungan? Cocok napa ta' cocok? Mangkana acara haul nèka, sabâgiyân pangajiyân ètolès memperingati. Napa memperingati? Rè nga'-ngènga'è. Nyamana nga'-ngènga'è nèka èsebbhut polè. Dhâddhi, orèng sèdhâ nèka èpakon sebbhut, tapè kabhâghusânna. Mon bâ'-jubâ'ân jhâ' la kabâlâ. Bi' Kanjeng Nabi èpakon, "Udzkuru mahasina mautakum." Sebbhut, kabhâghusânna sebbhut. "Wa kuffu an masawihim." Bâ'-jubâ'ân jhâ' kabâlâ. Alhamdulillah, è Sabungan tabâlik. Adhu, bu-kembuk rè mon dâteng mandi'i mayyit dâpa' ka bengkona jhâ' pas èkacarèta ka jubâ'na sè matè kabbhi. Toraè, Lè', yâ. Toraè, yâ. Toraè. Kèng mon è matè mon rè mon ta' dhâddhi, è, ko. Dhâddhi apa, Lè'? Dhâddhi jhârângkong. La toraè, ghu ta' dhâddhi. Ma' ètemmo, engko' sè mandi'i. La iyâ ma' ètemmo jhâ' dhâddhi jhârângkong. Lèca', Lè'. Cè' lèca'na mayyit, do, lèca'. Engko' bâlâmbâ' jhâ' noraè lèma kalè. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhina. Sè dhâddhi mon gherrâ rowa, Bu. Wah, mayyit, mayyit. Ambu, Bu, ta' ollè dâjâ'ân, jâ, Bu. Wah. Paham, paham, Bu? Jelas, jelas. Ta' ollè. Wah, bâdâ polè sè ngoca' dâ' iyâ. Ngara kèng cè' rajâna dhusa kana' èko. Sè matè. Arapa, Lè'? Berrâ' mayyit, è. Èkampa'è rè pagghun cè' berrâ', haram ko' na'. Mon berrâ' kassa bânnè kèng rajâ dhusa, kèng lempo. Mon Kholil Yasin rè makè alako dhusa apa pagghun 40 kilo, Bu. Bân 3 bulân ghulâ tèmbhâng pagghun 40. Noro' nè'-binè' suntik KB. Kan bâdâ tèmbhângan kaca è bâbâ kassa. Ghulâ nègghâ', 40 persis. Ollè 3 bulân atèmbhâng, pagghun 40. Ollè 3 bulân polè, pagghun 40. Padahal ajâ la bân sarongnga apa? Ya, ontong kèya nèng 40, Bu. Polana 40 ghulâ makè abit è attas lo' apa-apa. È attas tèmbhângan. Kan Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ rèng sèdhâ ta' ollè kakandhâ ka jhubâ'na, hadirin. Ghi. Ta' ollè. Dhâddhi, ollè sataon. Sanèka sampèyan sataon sanèka la memperingati, nga'-ngènga'è kan. Maka mon bâdâ orèng kaolemman, kakandhâ kabhâghusânna. Buh, mon Ibu Sabita jâ lambâ' kadâ', mon ghi' lagghu ro, kana'-ana' ngajhâghâ'ân, kana' sè abhâjângnga sobbhu, la sanèka kakandhâ. Ibu Sabita jâ lambâ' mon bâdâ tamoy, kabun pa-apa sè dhuli èpakalowar, èrobâghi. Kacarèta napa kabhâghusânna sè sèdhâ nèka kacarèta'aghi, hadirin. Ka'dinto èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi aparèng conto, setiap kèngèng sataon dâri wafatta Ghustè Kanjeng Nabi, dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. Èpakon bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi bâ'-jhubâ'ân jhâ' sa'-kassa', ghus-bhâghussa ka'dinto kacarèta. Bahkan, sèttong bâkto Kanjeng Nabi toman mèyos, ètoro' kalabân sahabat. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas tapangghi bân orèng sèdhâ. Sahabat kennal ka sè sèdhâ nèka, pas acarèta, "Sapa matè, jâ?" "Ka' Towan." "Abu, manna Ka' Towan, jâ?" "Ta' iyâ, Lè'. Adâ' orèng padâ bân Ka' Towan jâ ibâdâna. Ka' Towan jâ mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'." Sakèng abinè duwâ' mon dâ' iyâ, mon. Yâ, sakèng dâri bhâghussa, sakèng dâri bhâghussa. Intina èrasanè bhâghus mayyit nè. Kanjeng Nabi mèreng pas adhâbu sanèka, "Wajabat, wajib jenazah jâ." Mèyos polè. Tapangghi bân orèng sèdhâ polè, sahabat kennal polè. Èkacarèta polè, kèng sè budiyân sè èkacarèta ta' padâ bân sè adâ'ân. Sapa matè, jâ? Manganor, tè, hara capo' tombes matana jâ èko. Arapa, Ka'? Adâ' kerrèn sanyo jâ, Lè'. Jhâlân jâ mon ghi' odi' engko' ta' èpangèdhâ tèdung sè ghâ'-jâghâ. Èntina tolat. Hadirin, Kanjeng Nabi mèreng dâ' ka orèng sè èrasanè jhubâ' nèka Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib jenazah jâ." Sayyidina Umar sè kabhendherrân ngèrèng nèka ta' paham, ghu ta' mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ma wajabat ya Rasulullah? Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Orèng matè èrasanè bhâghus, ajunan adhâbu wajib. Orèng matè èrasanè jhubâ', ajunan adhâbu wajib. Ma wajabat ya Rasulullah? Napa sè wajib?" Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èsaksè'è bhâghus bi' kakè, pastè maso' sowarghâ. Sabhâligghâ, orèng matè sè èrasanè jhubâ' bi' kakè, pastè calaka, pastè maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard," karna kakè saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon bi' kakè èsaksè'è bhâghus, bhâkal salamet. Kèng mon bi' kakè èsaksè'è jhubâ', bhâkal calaka. Jelas? Mangkana pon ghi' bâdâ kasempatan, pon ghi' bâdâ kasempatan, Bu. Torè mèkkèr dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan ketika matè budiyân èsaksè'è bhâghus bi' tatangghâ. Ta' osa messen, nèka. Sènga' iyâ engko' mon matè saksè'è bhâghus, ta' osa. Kor la pabhâghus, èrasanè bhâghus, makè messen mon dâ' karèna tabunan sè èpalpal. Makè la messen mon dâ' karèna rebbhâ sè èpaghemmet èkèco'. Kèng mon la bhâghus, insyaallah èrasanè bhâghus, hadirin. Mandhâr, kaulâ bân ajunan sèdhâ budiyân èrasanè bhâghus. Bân kaulâ bân ajunan, mon bâdâ orèng sèdhâ, torè karasan ghus-bhâghussa, torè jhâ' kakandhâ bâ'-jhubâ'âng, ma'lè sè sèdhâ ka'dinto salamet bân ka'dinto èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, sè cocok kalabân syariat, orèng sèdhâ ka'dinto èkakandhâ ghus-bhâghussa, ngghi? Kan osom biyasana kapan dâri sèttong sampè' pètto' kan èkakandhâ ghus-bhâghussa ka sakabbhi bi' orèng kona. Oh, almarhum jâ enjâ' lè' cè' bhâghus lè'. Kan sanèka biyasana ghi. Nèka cocok. Terros, nyalasè, naccekkaghi kaju, nèka cocok kalabân syariat. Polè, orèng matè. Napa ghellâ'? Napa? Rebbhâ setiap malem Jumat nèka cocok kalabân sè ta' cocok. Sèttong, kobhurân èberri'i kèjhing, nèka ta' cocok kalabân syariat. Sè bâdâ kèjhing ta' osa li-ghuli. Kèng sè ghi' ta' èkèjhingè, sayan ta' èkèjhingè. Ta' langkong sapora, jhâ' nèka hokom ka' parlo èpadâpa', ta' ènggi, Ka'? Masalah cangghi' buru bisa èkalako, ta' bisa èkalako, ta' osa rèng sabungan, makè majâdhi'ân Kholil Yasin èkèjhing kabbhi, Ka', ènggi. Padâ. Embana Kholil Yasin nèka èkèjhing kabbhi. Jhâ' rèng la kabiyasaan orèng kona bâlâmbâ. Dhâddhi, sè la lastarè-lastarè pon, torè anyo'on ka Allah mandhâr èsapora'a, tapè kabudi ghulâ bân ajunan langkong saè, ta' osa kèjhingè. Jelas, jelas. Ponapa polè sè ta' sasowai kalabân syariat? Perhatikan. Sè ta' sasowai kalabân syariat polè, biyasana compo' ghulâ nè mon bâdâ rèng matè, orèng pas bâdâ ngoca' sanèka. "La, Na', jhâ' nangès la dhiyâ, tako' aèng matana nyapcap ka mayyiddhâ èko." Bâdâ, Bu'? Mon bâdâ rèng matè ta' èbâghi nangès, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit. Bâdâ? Ghulâ atanya'a, mon aèng matana sè nangès nyapcap ka mayyit, arapa? Oh, becca. Oh, dhâddhi mon marè nyapcap, becca. Enjâ' mè' pènter ghâllu rèng sabungan. Nèka masyhur è man-kamman, Ka'. Ta' ollè aèng mata nyapcap ka mayyit, ta' ollè nèka. Dân ghulâ è man-kamman nèka ngèdhing. Mala mon è compo' ghulâ bânnè karo ka'iyâ, kapan bâdâ rèng matè, sibuk ngaghâ kocèng. Kocèng aghâ, kocèng aghâ. Arapa, Ka'? Tako' alèngka ka mayyit, Cong. Ajâ mon lèngkaè kocèng, mayyiddhâ odi' polè dhâggi'. Bâdâ sampo sanèka. Bi' kulâ èkabâlâ, mon orèng matè èlèngkaè kocèng pas odi' polè, jhâ' aghâ kocèng jâ, long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè, obu mè' dâlem kodhu. Allah, ètemmo jhâ' sapidato nè' kènè' èberri' korsè cè' rajâna rè. Rèpot neng è adâ' ghulâ lesso nyandâr, yâ, Bu. Hah? Jhâ' pas nyellem dâ' iyâ, Pak. Wah, nyellem sampèyan. Enten bânnè korsèna rajâ lu orèng akènè' ghâllu. Mangkana lobok. Nèka bân Habib Haidar, insyaallah seddheng nèka, Bib. Hadirin, kaulâ ngabâlâ, mon orèng matè nèka èlèngkaè kocèng, jâgâ polè, jhâ' aghâ kocèng, long-molongngaghi kocèng, paèbâ, kapan matè, lèngka'aghi jâgâ polè, dâ' iyâ. Matè polè, lèngka'aghi jâgâ polè. Mon sampè' 10 kalè, bâ, sengka malaèkat sè nabu'â nyabâna polè. Jâ' ghi' jâ' rèngan sènè. Hadirin, ta' langkong ghi. Dân kaulâ sè ngoca'a tadâ' kèng polana dân kaulâ bhudhu. Dhâggi' parèksanè ka Habib Haidar, ka Kè Zohrawi nèka parèksanè. Kèng kaulâ lakar ta' toman mangghi pernyataan dâri kètab bahwa ta' ollè aèng mata nyapcap dâ' ka bâdânna mayyit. Nèka kaulâ ta' mangghi nèka. Sè ngoca'a tadâ' tako' kèng ta' nemmo kaulâ. Kèng ta' mangghi kaulâ. Bâdâ sè adhâbu sanèka polè, "Ella, Cong, jhâ' tangèsè, Na', jhâ' tangèsè. Nèser bapa'na sè matè. Karna mon ètangèsè, sè matè bi' Allah èsèksa." Bâdâ kan dhâbu sanèka? Mon dhâbu nèka lakar bâdâ hadis, cuman bi' ulama hadisnya èrinci. Coba perhatikan. Ada hadis muttafaq alaih. Imam Bukhari menceritakan, Imam Muslim menceritakan. Hadis sanèka, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Orèng matè nèka èsèksa bi' Allah gara-gara tangèssa sè odi'. Nèka lakar bâdâ hadisnya. Cuman, neng kètab Syarah Muslim, Al-Imam Nawawi menyatakan, dâ' remma dhâbuna Imam Nawawi, "Wa ankarat Aisyatu ala hadzal hadis, wa hajjat bi qaulihi ta'ala, wa la taziru waziratu wizra ukhra." Ca'èpon Siti Aisyah, arè hadis rè ta' mungkin dhâbuna Kanjeng Nabi. Siti Aisyah lo' endâ' ka hadis nèka. Meskipun hadis nèka muttafaq alaih. Ana mè' ta' endâ'? Wa hajjat bi qaulihi ta'ala, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Karna Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, ca'èpon Siti Aisyah, "Tadâ' orèng nèka nangghung dhusana orèng laèn, adâ' dhusa ètangghungngaghi ka orèng laèn. Masa' mon sè nangès sè odi' sè èsèksa sè matè, kan ta' sambung nèka." Sè nangès sè odi', kèng sè èsèksa sè matè. Mangkana ca'èpon Siti Aisyah, "Wa ankarat Aisyatu wa nassabatha ila nisyani Umar." Ca'èpon Siti Aisyah, arè kèng Sayyidina Umar loppa rè. Insyaallah Kanjeng Nabi lo' kèra adhâbu sanèka. Akhèrra bi' ulama, hadirin, pas èjellassaghi bahwa nangès ka orèng matè ka'dinto sè ta' ollè coma è dâlem duwâ' parkara. Perhatikan, mon bâdâ duwâ' parkara nèka, nèka ta' ollè, nangès nèka hokomma haram. Kèng mon bânnè sè duwâ' nèka, nangès ka orèng matè nèka hokomma ta' ponapa, hadirin. Sè partama, sè ta' ollè nangès orèng matè nèka, mon sè matè nèka ghi' odi'eng awasiat ma'lè ètangèsè. Sènga' iyâ engko' mon matè pas anta' sè nangès. Ah. Nèka tamaso' tradisina orèng Yahudi, ca'èpon ulama. Nèka sè ta' ollè. Nomer duwâ', nangès ka orèng matè nèka sè ta' ollè mon sampè' terjadi niyaha. Napa niyaha atau niyah? Napa niyaha nèka? Sampè' nunju'aghi sikap sè abâ' nèka ta' ridho ka takdir Allah. Niyaha nèka maratap. Nyebbhit kalambhi, aghundhâ obu', abhulunthèng, aghulu', alèkser, alèyèr, aorjhit, meledak, bumah, èko. Iyâ kan bâdâ dâ' iyâ, Facebook, no. Mopolan sè lakè' matè, pas abhulunthèng, pas aghulu' maso' ka bhuruma dâgghâ' ta' nèngkala. Pas acerrèng, salar-kellar, pas akar-kar, kakè, ka! Bâdâ-bâdâ sè dâ' iyâ, Bu. Nah, nèka sè ta' ollè, nèka ta' ollè. Ghi. Mon masalah kèng nangès, nangès, jhâ' normal nangès. Kanjeng Nabi molar ketika wafat Sayyidina Ibrahim, biyasa molar nèka. Sè penting ta' sampè' alu-ghulu atèng-bhulunthèng, pas nyebbhit kalambhi, aghundhâ obu', ta' nèng lang-lang panjhentari, pas sellap dâi. Iyâ, ènomen, sadar polè. Pola kèng arejjheng kakè, Bu. Nèka sè ta' ollè. Kèng ta' langkong, ta' langkong, Bu. Toraè ghi' è sabungan. Ghulâ noraè Durjan. Kèng mon è Durjan, mon bâdâ sè lakè' matè, pas binè' atèng-bhulunthèng abuk-ghulubuk, haram ta' abit sala kèya polè. È Durjan, mon è sabungan bâ-sabbhân. Ghi' ta' ollè 100 arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang. Pas èberri' caption dâ' iyâ, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Nasib, ya nasib." Wah, ha, ha, iyâ, kok sapa ghellâ' dâ' iyâ? Terros kè, ko. Arèya bânnè paburi hadis bâghellâ' cengngeng pan èdangdudi. Terros kè, ko. Lakar sanèk. Kaulâ mon acaramah bânnè èdântè' ayat bi' orèng, Ka'. Èdântè' laguna. Kaulâ mon karo, "Qala Nabi, qala Ta'ala," pan molè apa kèna tawa kola èko. Pas coba kaulâ pidato pas nèka, "Teri chunariya dil le gayi, sar se wo, sar se wo, dhire dhire." Arè soro molè kadâ' rè, Ka', arè. Sapa andi' lakè rè konè' èbhu karè? Hah? Ku cabut rè soro molè kadâ'. Lakèna sapa rè, Bu? Konè', konè', lè', konè', lè'. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar. Neng dâ'-adâ' sala sambi nyuting ghi' co-ngoco ghi' na. Pabit, Mak. Allah, sè ngodâ bibbi' panè lagu, pabit, Mak, kè, ko. Allah, ghi' jhâ' la zaman, jhâ' rèpot, mangkèn pidato nèka rèpot, Ka'. Apidato monoton, ta' èghâ, naraka jahannam, abâli polè orèng. Mè' molè kana, apa ghi' ta' apa-apa, la èobbhâ rè, ko. Rèpot. Èghâjâ'i sanèka, pas ngoca', "Embo, mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi kana'è." Mon sala kabbhi mara ongghâ tegghu' mik rèya. Jhâ' bit-abit 10 mennit, mon ta' apoter yamma bâ'du, yâ. Jhâ' kapan notobhâ pas lo' tao. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Abâli ka adâ' polè. Ajâ mon ètorot makè sampè' sobbhu ta' kèra toron dâri panggung, yâ. Apa nyanggu ta' rèpot akantha. Mon sè è bâbâ ta' onèng kèng mon ghulâ bân Habib Haidar padâ onèng jhâ' aparlowan è dinna' rè. Nyanggu ta' ngètèk, sami ta' ngètèk, jhâ' orèng nya'-bânnya' ajhelling kabbhi ka engko' rè. Mangkana èberri'i korsè nèka ghulâ toju' bânnè kèng ghung ma' aghung mon manjheng dâ' iyâ rè, Bu. Dâ' iyâ rè. Ah, terros, terros. Buh, sajjhâm ta' mana. Ngene dan jodoh, Bib. Bib, sajjhâm. Enga' tang binè kakè, Lè'. Korang lanjut, èko. Terros abit, Lè'. Terros abit. Mayu. Yep. Teppa' karènga budina rè. Yep. Dhâddhi, nangès ka orèng matè nèka ta' ponapa, ghi. Sè pentèng dalam batasan wajar. Pero jhâ' nangès, napa-napa polè lakè matè ta' nangès. Jhâ' ana' mangkata ka pondhuk nangès. Kèng jhâ' tèng-bhuluntèng. Mon tèng-bhuluntèng ca'na ghellâ' ro, haram alakè polè. Sè ampo ta' ghellem alakè polè, sè karo kèng beng-rembeng ro. Ajâ tor kadhâng makè èpèntèghân pa' kalè ampo ta' endâ'. Nangès kèng beng-rembeng, kan. Ta' nyangka, Lè'. Jhâringan beres. Lah iyâ, no. Sakè' apa lakèna kakè, Bu? Lo' sakè', Lè'. Lo' sakè', malem majhâghi odi'. Sè matè ghi' lagghu, yu. Lah, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi'. Oh, la torot, kah. Arè aghellâ' polè, arè, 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 arè. Arè mon ta' molè, engko' sè molè arè. Molè la panjâ', Ka'? Nèka wayah mbak molè nèka. Iyâ, lanjut ka roma ko'. Dhâddhi ghi' buru nyangghu abâto engko', yâ. Wah, la mènta ini, yâ. Hadirin, pramèla ka'dinto. Sè cocok kalabân syariat, sè sesuai kalabân syariat, torè pertahankan, torè lakowaghi, ajhârraghi ka pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Ma'lè dhâddhi lan-jhâlân salamet. Sè ta' cocok kalabân syariat, sè ta' sesuai kalabân ajhârân Ghustè Kanjeng Nabi, torè ghânè' sakonè' ambuwâghi, ghânè' sakonè' ambuwâghi, ma'lè kaulâ bân ajunan padâ salamet. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena Habib Haidar tidak akan ke mana-mana. Korang. Janda sè ngoca' rèya. Tolès, Lè', 0823. Ta' langkong. Todus ka Habib ngono. Sè ka'dinto, korang bân lebbina nyo'on sapora. Ollè sajjhâm jhâ' pa-haba-haba. Iyâ, mon sè è bâbâ ta' èghâressa, sè è attas nyangghu ta' mello, iyâ. Oh. Berapa, berapa? 3 jam. Mon 3 jam jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, ro. Kor bâdâ solar ta' kèra matè, kèdingngaghi, ded, ded, ded. Enjâ' arè, ro molè ongghu rè, Ka', arè. Ghi' usul 3 jam, ghi'. Bu, konè'è, Bu, konè'è, konè'è lakèna rè, Bu. Pon. Marèna ngajhi, pas sampè' toto' kalabân du'a dâ' Habib Haidar, ghi. Ghulâ kèng coma adhânte' Habib Haidar. Beliau nèka sè alim, beliau sè bhâkal nyampayaghi èlmo. Ngghi. Ghulâ nèka mon apolong bân Habib è pangajiyân nèka neng-senneng sossa ghulâ. Sennengnga apolong bân dzurriyah katoronanna Ghustè Kanjeng Nabi nèka bhungana. Sossana kala ghântheng. Mangkana mon pangajiyân tèghâl ghulâ jhâ' papolong bân Habib, ghulâ mon pangajiyân papolong bân janda bhâi. Allah, janda bânnya' toron nèko. Hadirin, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mon bâdâ bhendher, kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Mon bâdâ kalèro sè èpadâpa', kakalèrowan ombâr karna ghulâ budhu bân ènthèng. Nyo'on palerressaghi bân nyo'on pasasowayaghi kalabân ajaran syariat. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.